report nekomong yekingokoito report nenywanet, kokoito report nenywanet Presidential Working Party on Education Reforms, komuch kobit koesio parliament kole kokisuldaen komakichop ng'atutiet nenyolunot kobit kisuldaen, noton ko ng'alekab CBC ak walet noton nebo system nebo somanet en Kenya. Kimi anan miten sirindenyon Isaac Kogei koboto Kennedy Koech ne inendet ko National Trained Eye Teachers Association chairman en emet noton nebo Kenya. Ngenyorunen nguni Isaac neunge soet nguni itestai en keberta noton neimi. Isaac. Kongoi mising Stanley Bore, kimi en taonitab Eldoret, kou lekemwa kemite koboto ofisayat agenge noton tonondochin ng'alekab somanet, ako sikobit koarorwech mising kotinygei ak tetutik chotok chetindoi serikalitab emoni, icheket ku ofisaek chotok chetonondochin ng'alekab somanet. Mana ole kerto ano akoi nguno reforms chotok chekokiyochi ng'alekab CBC, ako en konekit ko koimong task force notok nekikachop president kochikil ng'alekab CBC, ko kikimong report en ain bawi, ako makan tos kiboibochi icheket report notok, tos kere kole nyolu keyochi nee walutik en report notok, ak kerenywa anan kerenyi eng sukulishek chotok chemite eng counties, kosubkei ak nekingen counties chechang mising komite eng olep ng'ony, ako icheket kokere konyek mising. Mara itaune kainet kityo, ko ng'o ako boisieng'ung ko nee? Atye tebutiet netebegei biik ko kikimong task force anan kimong task force report eng ain netinyegei ak ng'alekab somanet notok nebo CBC. Matos eng komosta neng'ung ko kikikerto ano report notok? Itaune kainet. Kongoi Kokei ak Stanley. Amache ale cham akat kastekab Kalenjin, alechi chamgei ak hasa konetikab Kenya mzima chekikisir county government chebo emoni. Eng kainaik kekureno Kennedy Koech, a national chair nebo welfare nebo teachers tugul, kiaingian office 2019 September akoi nguno. This is just but a society, it's not a union. It's a welfare nebo konetik tugul. Kitinye achek right kiro kele tos tindoi melekwogik chekororonen anan tindoi mazingara neune mwalimuinik chekisir county government. Kokei kui kaiteb, amache alechin maya serikali kakityongon jobo nekibo nebo rais noton kichobe komazingatian tuguk chekipitishan, ko nekit komaek fully implement, maek fully nini inclusive. Kilakan kiy nekile mateshi in stakeholders tugul chemokotin. Ngekoli kuni ndetebe rani ilechini tat chobo was there any representation nebo in ng'alekab mwalimuinikab ECD? Komami. So komoche kap kemwochinigei ukweli kele yemomite chito nechile kweyot, kimoche one of the representation nebo in chito nekachil kweyot eng ng'alekab devolution eng education, so kosikyi mutai kepongoni kekere kele kibendi tai. Making'alale rani kele kimi, for example, ngamwon alechin rani Kokei ak Stanley mami lekebetitoi tai amu lagok chekirisiveni koingen primary, that is the lower class, kobunu ECD. So yemakichop foundation nebo bichu komami lekebendi. That's why jopo noton akoesio ng'alekab parliamentary, koesio National Assembly kole kipitishan tuguk chemobun parliament or the two house, the upper house and the lower house. Ko nekisome kelechinin akot the ECD Act kuikomwa serikali kolen kikamwa jopo kole January nebo next year 2024 kobendi mwalimuinikab ECD anan the ECD teachers tugul kobendi Teacher Service Commission, which is a good news. Choto cho kikure kele ni good news, lakini sasa ma good news amu tom kobor kole mikakati chokochop ko nee sikenai kele mi man lapkeiyet nebo koba mwalimuinikab ECD TSC. Ketebe number one, Kokei ak Stanley, kechobe kiy nekile budget. Mami budget nebo kechop sikobor kole kongebun oin April, May, June this year kokinde pre-selling budget sikele kichobe budget koboto bichu eng TSC. That is zero. So mami, makere need anan makere kelchin nebo keyai peer issues eng ng'alekab somanet. This is a foundation. Ako makoi kibembelesankei rani kesom kelei serikali oyeun nekuni. Something is komoche kemwa. That's why ngomami chito nechile kweyot nebunu that department noton nebo ECD nemi tat chobo kekere kotoko null and void. That is why masikyi. Ko kikikere task force notok kinekit kisungukan eng alak eng counties, ko kimi Uasin Gishu, komosta notok nebo Uasin Gishu primary anan ki UG secondary school, ko mangen tos kinyoru nafas iitite taitab jopo inotok ak ikoite ng'alekuk, anan tos ndokokikon nafas eng nguno kelechin report notok koesio parliament, ko nee neikere ile nyolu ketesyi? ako ne nenyolu keisto? Amache alechin Stanley ak Okei, eng report noto no kokimong ko kika participate. I remember kikawe one of the counties, kikawe one of the counties eng Nakuru amu kiami sang kimi konekit, ko kamache alechin tuguk chekikimwa ko nekit sine kinde orit maya missing, maya. I think that task force report noto no kibo Jobo nebo president komelen kiya. Challenge kityo netindoi komabit clarity on budget. We don't have, tom kiro kele budget, amu nguno ikase kesire mwalimuinik sai kesire kele kisire chebo junior secondary, junior school, kisire chebo senior secondary ak kesire chebo primary. Komakikere kele kimoche kisome kotoret national government, county government simakwai their own stories. As we speak, we have 47 counties doing their own different stories. Sireni ak chechiket, inyoru county A kokikonde PNP, county B kotom konde PNP. A good example, komi county nekiyai 5 years ago PNP, komi nemoche kwai. You see, lagokab Kenya chu now ngot kwai rani nin 5 years, kwai nyikwai ni after 2 years, kwai nin after 10 years, where are we heading? Lakwet nekakinet 5 years ago nekakwo nguno kwet grade 5, yani mi kii kocham komwoe biikab Uingereza kolen education cannot wait. Now lakwet neke frustrated moikochi enough personnel ak skilled personnel niketrainen sikonyor melekwok cheyomei, komomi olekebendi. That's why birtoke county governments chechang chamotindoi enough revenue kosire bichu. For example, kingosir counties chechang mwalimuinik kon PNP. For example, Kericho, amache alechi governor nebo Kericho kongoi en kasi nekoyai 3 days ago konde mwalimuinikab ECD permanent. Ara amache ateb mwalimuinik 1000 ii against the school chetindoi Kericho kobor si kole kokinde permanent one teacher per school. Now ii kobane chun like here in Uasin Gishu kitinye mwalimuinik over 2000, kikinde permanent 1300, kibane chun school kiakosoyan those two teachers, three teachers ii kwene. Number two, tuguk kiloen missing ko ki county government, amu kitinye enrollment nebo 70, kitinye enrollment nebo 150, ako manoni mwalimuat agenge anan ko oeng. Meche keyai kiy nekile child teacher child ratio. Ngomakirib that ratio komami ole kebendi kokei ak Stanley, and that is a fact, ako lazima kemwochige ukweli. Rais amache kokas komie alechin what is happening in counties kemoche input nebo national government, especially in terms of budget ne clear, nebwone kele voted nebo ng'alekab kitabushek kocho, chebo personnel kocho. We have two departments chebo in education in county government. Kinye polytechnics, VTCs, ak ketinye ECD, ak ketinye keteche korik these nini structures, but kokoit kele ngotebi korok classroom siketoret mwalimu, amu akot ndetech kotililit netya amamitei personnel orit. You will get some counties kotech very smart and wonderful classrooms, lakini mami mwalimu nikasir county. How do you invest 2 million, 5 million in a classroom nemaimuch masir mwalimu, whereby a number of them auto schools komakondo learners? And we have examples. Eng konekit kora ko kikiro nekit alak eng sukulishek kou Uasin Gishu ko kikilumda anan kikityakta tuguk chotok cheboisie sukulishek chotok chebo ECD, ng'alekab practicals anan ko tuguk chotok chenyolu kosoman lakwet. Ko maana tos counties tugul chotok chemuch koyai boisiet neu notok, ako challenge ne noton neikere tokobaorionchi lagok chotok chebo CBC, missing ko chun bo mashinani, amu kingen kele lagok chebo CBC chemite town komuch korikyi tuguk chotok chemokotin eng sukul konetegei. Chun mi mashinani eng counties alak ko tos tindoi kamuget noton nebo koyai komie eng ng'alekab somanet noton nebo CBC? Kongoi kokei, amache alechin kongoi eng swali neketebena. Alechin eng learning materials chebo lagochu kolen sheria it is a workbook, yani kito niboisie isire kikonin kitabut ne printed nebo government, lakini most of those books kiyoe kila kitu ngori chotok kama ni mchoro wameweka dots. So it is the need of the, it is that child kochop koboisie that book personally, so it is meant for that individual child. Mwaiwo ngoto keprocuran kitabushek chebo lagok, kitabushek somok against the lagok 20, are we achieving? No. So amache alechin kikwatyem counties, kikwalasine a number of counties kidogo kidogo, lakini that one is wrong amu mayamei akoleni the child should be working in that book, individual child, not a group. So tom keachieven ako tokorom, tokilo banda. Ko, mi kora malalamishi eng alak eng sigik chotok chikaba koparticipate eng jopo inotok, ko nekit ko king'ung'unytos chechang missing kole tuguk chotok chemokyingei lagok chotok chebo CBC kobun korik ko mara ko kere ko kiy nebo kaimut, anan much ko ng'alekab practicals chotok mekoro chito ngokiet anan ko maiyat, ko every child. Ko lazima koib ngokiet anan koib maiyat anan koib sukaruk chotok chemokotin. Ko tos ikere ile ko inyendet netonondochini ng'alechu komongen tos kiro konyolu keisto ng'alechotok bo anan kang'ung'unyetab kanetik anan kang'ung'unyetab sigik, ako nyolu kwai nee kanetik asikobit maybe ko accommodaten lagochu tugul eng ng'alekab practicals? Kongoi Kokei, amache alechin the malalamisho nekikon wazazi kebote akot ane kwa mzazi ko abwati ale kikase serikali ak abwati ale kokeisto tukyotok, nekit kokeisto 3/4, nekit makomi akot makase sai complain kele kakiib ngokaik, kakiib mayaik, kakiib ne. That those things have been reduced, mako serious. Kicham kelen koib kila lakwet ngokiet, so which was abnormal. One hen is enough for the whole class for practical issues, so I think that one has been reduced. Ak akere ale kikikosyi malalamishi sigik anan kikaswe malalamishi ko ki sigik echek kele ngo too much this thing ako expensive, and that is why kinyoru lagok chamaimuchigei challenge anan kewelunoik amu matindoi. Lakini tebutiet natebenen ko ndakilechinin nguno chosen between national government and the county governments ng'alekab devolution, tos kingiyop ng'alekab CBC konom serkalishek chotok chebo counties, tindoi kamuget noto nebo kosuldae boisioni anan nyolu tikiwekta koba national government? Kongoi missing eng swali neketeb Kokei. Amache alechin the two questions ko correct, lakini mamite kiy nesirei goodwill anan chamet. Yemi chamet kobun county governments komami kiy nechere chamet ko chepkondok. Yeit konde serikali, amu the government is one, it is both the national and county. Ain kemi devolution conference ko kikimwa kele mi tuguk chetom kisuldae ya kutosha, ako one of them ko ng'alekab kinde chepkondok eng wakati nemakat. Ngap ikase kele tikase chepkondok, but akere kokotyem president sahi amu at least makomi deni missing. But now challenge nemite, kingomite president in Naivasha arap 2 ko kimi summit nekibo in Council of Governors, kikisom county government kocheng their own source revenue sikolipane mwalimuinikab ECD ak koyai tukcho tugul, but imuchi kocheng. That is it is a lie. Come to a small county like Vihiga, come to a small county like Nandi, where will they get the revenue unless isip kechor revenue? That one is not practical amu ngot kele ocheng your own revenue so lapane mwalimuinik, assuming in a simple mathematics calculation itinye mwalimuinik 2,000, imache ilapan age tugul 30,000 minimum an average in a year. It's not possible. Kimache serikali nebo national kofundan education equally. Kimache kometo biasness nefundan section of education, part of education, amu they are investing in junior secondary, which is okay, lakini ang foundation. Rais, amache taibwat komie akot eng ali ak kimache kisame waziri nebo in education kotokotakan time akonai kole ae ne county governments in terms of education matters, amu we have a serious challenge in ng'alekab funding. And why can we have universal thing? Kama ni mambo ya kununua procurement active books, ikuwe universal kulingana na enrollment ya class na county, amu inyoru county neu Nakuru kesir mwalimuinik less than 1,000, and Nakuru goes up to even almost Limuru. Nakuru is, we are bordering Nakuru here. So those are some of the challenges chekikere kele maititoi anan masikyin missing kwai serikali nebo barak akolen kaikochi county mandate. I think they are running away from the reality. Kongoi. Agere Brian eng komasta nebo Nairobi kochobot asikobit koibwech logoiyo kong'ete komasta nebo Nairobi. Kobate kityo ameche akon nafas maybe ng'olionoto nebo let, ndemu kamugeng'ung konyolu kesir kanetik ata eng darasa agenge? Ako tos ikere the new curriculum noto nebo ng'alekab somanet ngiyonye noto nebo kibo 8-4-4 ko tos kaikai ngoro, kaikai ne nguno ne mi ng'alekab CBC anan kaikai nekibo 8-4-4 anan katakiboisien ngoro ak improven ngoro? Amache alechin maya CBC. CBC kokonu room for mami lakwet nedropen eng sukul. That's number one. And I was the number one amwae alen CBC is the best. Lakini kityo kimeche serikali konde resources ako puten enough manpower amu we have the highest shortage. Kongele free education kochanga wanafunzi. Like in Uasin Gishu kolweche lagok. Kokwo barak enrollment by three times because of the milk. Yani kaek sukul nguno ka nebo kenyor chakula. That is milk. So kebor kole ngikonu chego ko acha koitas mwalimuinik times three. So we need government to invest on the teachers. Kotoreti national government, counties. Kimache konyo a budget nakitengan kabisa ne clear nebo mwalimuinikab ECD, and that one no teacher will say, "I want to go to TSC." Makoi jirani TSC komi chepkondok county, makoi. But kimache TSC anan mache teachers TSC yemi kwamanet nebo chepkondok, amu mamite kilen kacheng akitoreto kityo sinye momi kai in the structure. But now I want to challenge the county government alechok, you have also a challenge, and this challenge is coming in. Otinye ECD Act nikefort into 47 counties, and this ECD Act ko clear. It was passed by the two houses. It is a law. Akolen bichu kimeche kebe TSC, yoche kerepresent the same law siko qualify TSC. Kongoi. Ko ng'olyo nebo let, ilechini nee kandoikab serkalishekab counties eng tononchinet noto nebo ng'alekab somanetab CBC? Asame uongozi nebo COG anan Council of Governors komong ak ukweli, matoko kwai blanketing, because they are also playing some tactics. So mamwoe komie. They have never, yani tom kopwa kabisa clearly kole "Ii, kinye a challenge," because kotomo a challenge kolya masir in the right times. I remember there was a story nicham kelechinech ndikimiko scheme of service nikimiko mini. It took long time, eh? Like mimi kiaingeni serikali 2013 14, ko kikase kolen bichotok kingiwe kityo every office kelen ndema in scheme of service ni makitinye takikinde ak permanent administration nebo with full salaries. Now hii kike approven, kitinye scheme of service in place, kitinye the ECD Act. What else? So let me excuse. So I'm challenging the leadership nebo in COG alechok oye torwai nebo man sikobit chepkondok ketoreten mwalimuinik. Most of them are suffering akwae donkey work, amu kimache one teacher per 20 learners. In fact, the highest number chemokotin ko chebo in foundation than junior secondary, amu mwaiwa one teacher against 20. Amu amune ko ni lagok chemengechen kemoche contact hours kabisa ko close, very much close. So mwaiwa one teacher 20 learners akinya a class of 160, so we need almost 4 teachers or 8 chemokitinye. Nebo let, amache asom county governments koimplementan, Department of Education nebo counties koimplementan the ECD Act. Suppose komi a teacher nebo prime nebo ECD, tom ko implementan. So we need to implement that thing, and if they are not aware, let them revisit the document well. It is there in the domain, ako clear, ako well nini put, ibor kobor kole sire ng'o mwalimu nebo ECD. So ngakas kolen biik kibendi TSC ako mite law nikikechob through parliament, ko atindiot moche kemwochigei kitab man sikosulda boisionikab emoni. Kongoi kogei ak Stanley. Kongoi. Amu mami kebendi ngot ko makirib somanet. Emoni keborune somanet, angot ko makimwochigei kitab man ak keyai criticism ne positive, komomi ole kebendi, because our age kocham kelen in ibinda nebo, yani viongozi wa kesho, we are also killing them. We are saying that the leaders of tomorrow, but we are killing them. Ngot ko makiribchi their foundation kulingana na the new CBC, komamiten lebendi mutai, and that one is on the record. Kinye lagok akot chememuchigei chengap kotindoi challenges, and these children kwamishe most of the time, kwamishe lagok chemengechen zaidi, so moche komi feeding programs. So kimoche kobitena personnel kelipan these teachers komie ak kinde mandatory feeding program across 47 counties, and that one the foundation of education in Kenya koiku stable, amu makoi stable in grade 1, makoi stable in grade 6, amakoi stable in junior secondary ak secondary akoi university ngot ko makirib foundation. And rais itinye mochokoronik ak waziri nebo education, Majok, Honorable Majok. Lagok chemiten nursery komoche kerib. These kids in the ECD section, they are fragile. U flaskit ni kama flask. They want to be taken care of seriously, and if their time is wasted, they will never come back on the right sense. Thank you. Kongoi. Kongoi mising Arap Koech, noto ko ofisayat noto netonondochin ng'alekab somanet, mising ko noto netonondochin kebeberta noto nebo CBC, akoarorun mising kaimutik chotok chikoityi tetutiet noto nebo somanetab CBC, ne nenyolu keyochi somananitok bo CBC asikobit kemuch kekanapta konamgei eng counties tugul 47 chotok chebo emoni. Kamwa kora kole nyolu eng president noto nebo emoni kotakokushi kong mising task force ak report noto nekoimong eng konekit asikobit kotokeyochi walutik ak kekanapta kora koityi makutik chotok chenyolu. Serkalishekab counties kora konyolu koib boroindo noto nebo koro kole kasir konetik chotok cheyome eng sukulishek tugul ak implementation anan kanaptaetab kipsomaninik chotok chebo CBC konyorchigei amitwogik eng kasarta age tugul. Kounotok Bore, ngawekun soet itestai ak logoiwek chotok chebo Kass Mashinani, ane ko Isaac Kogei.